Mahenoku hosangau Damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti martotong Da amangi doho dai nagi pada pada usahi sia daging nang tertirai lehoru murna gajah satu sahur matua lehoro sonang satu mariri marnono Haduan dung margo goal tahe Balosok kudo sudena burjumi Mahenoku ho sorang Mahenoku ho sangam Damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti martotong Da amangi doho dai nagi pada umara pada usahi sia daging nang todinai lehoru murna gajah satu sahur matua lehoro hana sonang satu marniri warnono satu marniri warnono Burjumi Tuhami geleng mon Tung sotar lupa hona uringoluki Di permudu-mudu ho Di haholongi ho Rohami anak komon Haduan dung margo goau tahe Balosok kudo sude pambainan mi Mahenoku ho sora
속으로 술에나 부르주미 마해놓고 호소랑 마해놓고 호상함 다망자이 낭이나 부르주이 알레 Tuhan ramoti matoto da amangi dohot dai dagi pada umara pada usahid sia daging nang to dinai lehoru burnagaja satu sahur matua lehoro hana sonang satu marnini warnono satu marnini warnono Burjumi tuhami geleng mo tung sotar lupa hona uringo luki di permudu-mudu ho di hahonongi ho rohani anak komo haduan dumargo goau tahe manusok kuro sude pambainan mi bahenoku hosorang bahenoku hosangau damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti martotong da amangi dogo dai nagi pada umara pada usahi sia daging nang terdinai lehoru murnagaja satu sahur matua lehoro hana sonang satu mariri marmono haduan dung margo goau tahe manosok kuro sudena burjumi mahenoku hosorang mahenoku hosangam damang dai nangina burjui
saur matua lehoro hana sonan sahatu marniri warnono sahatu marniri warnono. Burjumi tuhami geleng mo tung sotar lupa hona uri ngoluki di permudu-mudu ho di haholongi ho rohami anak komo haduan dumargo goau tahe manusok kuro sude pambainan mi bahenoku ho sorang bahenoku ho sangau damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti martotong da amangi dogo dai nagi pada mana pada usahi siada daging nang terdinai lehonu murna gajah satu saur matua lehoro hana sonan satu mariri marnono. Haduan dung margo goau tahe malosok kuro sude na burjumi bahenoku ho sorang bahenoku ho sangau damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti martotong da amangi dohot dai nagi pada mana pada usahi siada daging nang terdinai lehonu burna gajah satu saur matua lehoro hana sonan satu marniri warnono satu marniri warnono.
Burjumi Tuhami geleng mo Tung sotar lupa hona uri ngoluki Di permudu-mudu ho Di haholongi ho Rohani anak komo Haduan dung margo goau tahe Anu sokuro sude pamainan mi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangau Damang jai nangina burjui Ale Tuhan ramoti martotong Da amangi dogo dai nagi pada omana pada usahi sia daging nang tertirai Lehonu murna gajah Satu sahur matua Lehoro hana sonang Satu mariri marnono Haduan dung margo goau tahe Malo sokuro sudena burjumi Bahenoku ho sorang Bahenoku ho sangap Damang dai nangina burjui Ale Tuhan ramoti matotong Da amangi dohot dai nagi pada umana pada usahi sia daging nang todinai Lehonu burna gajah Satu sahur matua Lehoro hana sonang Satu marnini warnono Satu marnini warnono
marhite-hite guarni di bata ama, doat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat guarni tondi perbadia, na tumompa langit dohot tanoon. Amin. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, nina ibana do haholongon saleleng-leleng na hubain mahaholongi ho, dibain hi hutahiti do marhite-hite denggan basa. Haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata pargogo naso hatu dosan, saya leon jala patubu ma dihami haporsiona sitong, tambai ma haporsiona mi ganup ari asalam togu, leon ma dihami holong ni rohana somar pangasi asa holong rohana mi diho, dohot di dongan nami jolma, leon dihami pangirimo no mangulu, asa marlas ni rohami hamambayan lomoni rohani, saya oloi ma pangindua nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marene mahita sian buku ende nomor 24 ayat sada dohot ayat 5. Tatangihuan ma patik ni di bata ima patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton, ingot hamu ma pabadiaon ari minggu, dina onom ari ma ulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni ari paradianan di Jehovah di batam doi, dan jadi ho mangula ago disadari, manang anakmu pe manam borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di pangisini hutani halak pena mangebati hutam, ai dina onom ari do ditompa di batal langit, do tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papitoni, di baini do umbain na di pasu-pasu di bata Jehovah, ari paradiananai jala di parbadiai. Dia do lapatani ondo ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana asa unang tois rohata diajarna sian hatani di bata ikon badia nah hatani di bata di rohata jala ikon rikas rohata tumangion dohot manguruhon ido sahatna atau ngerap mangido gogo mahita sian Tuhan di bata ali Tuhan di bata sapa gogo imahami mangulangan na humbar tepat ini. Amin. Marene mahita sian buku ende nomor 688 ayat sada dot ayat 2 di ayat paduhan joncong mahita.
Tatu potima dosanta martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami para sirohana sumurung. Napungu dohami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godang ido. Saya asi maroham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli marohanami. Asamu baroha dohot pangaluan nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangolu ahami. Amin. Bagag-bagani di bata taringa Tuhan sesaani dosa. Songondo hatani Tuhan jauba. Nunga pola hupasisi aka pangalisyom songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Saya mulak maho tu au. Ai au do si palua ho. Hasangapon ma di debata nadikijau. Amin. Mareni maita sian buku ende nomor 212 ayat 1 dohot ayat 4. Tatangihon mahatani di bata torpuk epistel di hari mingguan tarsurat di Matius onom ayat 25 1 ayat 34. Ramahita manja marsikap sore. Alani do umbain nahudok tuhamuna unang hosolhon hamu hosamuna sumarihon si panganon manang daginguna parsari-sari parabiton. Nang umarga hosa sian si panganon, nang umangat daging sian parabiton. Isi hamu marhuaso pangandaon ari-ari nanggo saasta ganjangna anggo tungsian pangol sohoni rohana. Au mandok tuhamuna gari si Salomo ujuni bungarani hasangapona ibana gari so mameke songon bunga-bunga sada. Atong unang ma holsoan rohamuna mandok ahama panganon nami, ahama inomo nami, ahama parabito nami.
Saya jumolo malului hamu harajau ni di bata dohat hati gorana. Dungi tambahono na sude akka ondeng tu hamuna. Ido sahatna. Martua do angka tu mangyon hatani di bata jalana umpeopsa. Amin. Marende mahita sian buku ND nomor 140 ayat sada dohot ayat 4 di ayat paupaton jonjong mahita. Tahatinakon maha porseon tai songona hina tinakon idonganta saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au persia di bata jauh pa ido ama parpugona suatu dosan nantu mompa langit dohotano. Au persia di Yesus Kristus anak ini di bata jauh pa nasasadai imanan kimbuni si Maria. Nagabi-gabian suntian tundi perbadia andorang sahabubuan idu Tuhan ta natu mau nambernit di pangulman silatus nama tetap pajal di bana di hauno pinar silang natu atau banua turudung di tanom namolu mangolo di ari patuluhon namana itu surgo lah hundul tu siamuni di bata jaupa amanai pargogo naso atau dosani disima ibana paimamula sogo tu tanoon mangumi halaka mangulu dohot au persia di porbadi jaladong sada hudia nabadia hudia atau mihala Kristen akala badia do diasani dosa do dihatai namando mulak mangulu sogot daging halaka mate do tangluan nasoros amin. Tapuji matuhanta marhite kur wilayah Galatia.
Kapuji matuaka marite kur perempuan per hari Kamis. Bagaimana warta Jumat? Shalom.
Warta Jemaat bagi kita minggu ini, Minggu 21 Juni 2026 sebagai berikut, dengan topik Saluhudo Diramoti Debata, pemeliharaan Allah yang universal. Satu, nama minggu kita hari ini adalah minggu ketiga setelah Trinitatis, artinya ketritunggalan Allah. Dua, statistik A1, jumlah jemaat yang mengikuti ibadah Minggu 14 Juni 2026. 1. Ibadah bahasa Batak 178 orang, ibadah bahasa Indonesia 113 orang, ibadah Pospel Goa 51 orang, ibadah Sekolah Minggu Makassar 107 orang, live streaming 20 akun. 3. Dewan Kononia, 4. Dewan Marturia, 5. Dewan Diakonia. 1. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6. Kesekretariatan. 1. Pada hari ini Minggu tanggal 21 Juni 2026, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk SIL atau Sekolah Injil Liburan Sekolah Minggu HKBP Makassar. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 28 Juni 2026 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk SIL atau Sekolah Injil Liburan Sekolah Minggu HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan kebaktian wilayah. Hari Selasa tanggal 23 Juni 2026, wilayah Korintus di rumah keluarga Inang Nyonya AM Sitorus LR Boru Sirait dengan alamat BTN Tabaria Blok E6 nomor 8 Manuruki. Di wilayah Roma di rumah keluarga Situa PBM Simanjunta SE Inang HL Boru Siregar bertempat di gedung sekolah minggu. Di wilayah Filipi di rumah keluarga MV Lumban Raja Inang FIR Boru Samosir dengan alamat Villa Harmoni Blok F6 Minasaupa. Rabu tanggal 24 Juni 2026 di wilayah Klose di rumah Bapak Elisman Silain Inang B Boru Simrangkir dengan alamat Gria Pesona Pelangi Blok C nomor 36 Moncong Loe. Pertangyangan masuk pukul 19.00 WITA. 8. Pengumuman. A1. KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu. Pada hari Minggu tanggal 28 Juni 2026 yang akan datang, KOR wilayah yang mengisi paduan suara di gereja bahasa Batak adalah wilayah Efesus. A2. Ibadah di pos pelayanan Goa. 1. Pada hari ini Minggu 21 Juni 2026, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR Ama Ebenezer. 2. Pada hari Minggu tanggal 28 Juni 2026 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR NHKBP. A3. Ibadah pos pelayanan Parepare. Pada hari ini Minggu 21 Juni 2026 akan dilaksanakan ibadah minggu di pos pelayanan Parepare yang dipimpin oleh Inang Pendeta R. Boru Sinaga STH, Pendeta Fungsional HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, dengan liturgis Amang Situa S. Tanggang SE dari wilayah Kolose. Ibadah masuk pukul 16.00 WITA. Tuhan Yesus memberkati semua jemaatnya. A4. Rapat Parhalado Partohonan. Pada hari Sabtu tanggal 4 Juli 2026 mulai pukul 10 sampai selesai bertempat di gedung sekolah minggu.
Parhalado Partohonan akan melaksanakan rapat evaluasi program kerja dan anggaran tahun 2026. Dimohon kepada semua seksi yang ada di Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan Dewan Diakonia untuk menyampaikan hasil evaluasinya ke Ketua Dewan masing-masing paling lambat Minggu 28 Juni 2026. Kiranya dapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. Al-5, pertanggungjawaban dan pembubaran panitia tahun transformasi pelaksana hari ulang tahun ke-65 HKBP Makassar. Pada hari Senin 15 Juni 2026, panitia tahun transformasi pelaksana pesta hari ulang tahun ke-65 HKBP Makassar telah menyampaikan laporan pertanggungjawaban pelaksanaan pesta dan telah diterima dengan baik oleh semua peserta rapat. Selanjutnya, kepanitiaan pesta hari ulang tahun ke-65 HKBP Makassar dengan resmi dibubarkan oleh pendeta resort. Adapun hasil pertanggungjawaban pesta adalah sebagai berikut. Total pemasukan 225.312.500 rupiah. Pengeluaran 65.267.768 rupiah. Saldo 160.044.732 rupiah telah diserahkan ke Huria. 6. Pencarian dana PMK Universitas Negeri Makassar. Pada hari ini Minggu 21 Juni 2026, Panitia Bakti Sosial 2026 Persekutuan Mahasiswa Kristen Universitas Negeri Makassar akan melayani pujian di ibadah bahasa Indonesia dan mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk Bakti Sosial 2026 dengan lokasi Gereja Toraja Mamasa, Jemaat Pelangi Kasih, Kabupaten Mamasa. Panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Tuhan Yesus memberkati. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh, baik di rumah maupun di rumah sakit. 1. Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. 2. Inang Nyonya Situa B. Banjarnahur JG Boru Manulang. 3. Nona Parulian Boru Pasaribu. 4. Amang Aha Manurung. 5. Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. 6. Inang Nyonya EJ Sitorus C. Boru Panjaitan. 7. Inang Nyonya MP Silitonga F. Boru Samosir. 8. Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. 9. Amang H. Sitorus Pane. 10. Inang Nyonya R. Sihombing HBP Boru Hutagaul. 11. Amang Situa H. Simanungkalit. 12. Inang Nyonya H. Simanjunta R. Boru Bakara. 13. Inang Nyonya YS Tambunan Eka Boru Simanjuntak. 14. Inang Nyonya TP Sigalingging H. Boru Silaban. 15. Ananda Dina Esther N. Boru Silitonga. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 22 sampai 28 Juni 2026. Pertama, ulang tahun kelahiran remaja dewasa ada 20 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang. Ulang tahun pernikahan ada 9 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Bagian E, jadwal pemakaian gereja dapat kita baca di WA Group yang telah dikirim di WA Group wilayah kita masing-masing. F, jadwal pemakaian Sopo Talenta Gedung Sekolah Minggu
juga dapat kita baca di WA Group yang telah dikirim di WA Group wilayah masing-masing. Nomor 9, keuangan pemasukan dan pengeluaran saldo per tanggal 20 Juni 2026 302.241.188 rupiah. Untuk jadwal kegiatan seminggu ke depan dapat kita lihat di WA Group yang telah dikirim di WA Group wilayah masing-masing. Demikian warta jemaat, Tuhan Yesus memberkati. Tapuji ma Tuhan ta, mari tekur parampuan Deborah diuduti kur ama Ebenezer. Hallelujah.
Saatnya memberikan yang terbaik melalui pilihan sada A, sada B, dan persembahan kedua. Mari ini mangita sian buku ini nomor 716 ayat sada dan seterusnya. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangarajaya teante dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Horas makamanga kenang, do disudi ruas ni huria na dohot ibadah melalui live streaming sedarion. Hata ni debata nanaing matsaringar dihita, imana tersurat di sada Musa, bidu 20 sada, mamuka sian ayat 8 sahatu ayat 20 sada. Sada Musa 20 sada ayat 8 sahatu ayat 20 sada, hujahama di tonga-tongatan. Jadi dung lambalga poso-posoi jala sirang susu marharuan bolon masih Abraham diari nasirang susui si Ishak. Dungi sai di ida si Sarama anak ni si Hagar boru Misiri na tinubuhonna di si Abraham mangarehei. Jadi di dogma tu si Abraham. Pabali mahatubanon rap dohot anak nai. Aidang manean anak ni hatubanon rap dohot si Ishak anak ki. Alai sogo situtudo roha ni si Abraham dihatai ala ni anak nai. Alai ninna debatama tu si Abraham. Unang sogo roham taringo tu danahi. Dohot taringo tu hatoban. Tangihon ma. Sude nani dok ni soara ni si Sarah tuho. Ai marhite-hite si Ishak do targoar diho pinopar. Anak ni hatoban mipe. Bahenoku do gabe bangso. Alai ala pinoparmu ibana. Jadi dipasugot si Abraham manugut nai hehe. Dibuat masagu-sagu dohot aik satabu-tabu. Dilehon mai tu si Hagar. Dipasadakon ma tu abarana. Dungi dipalaho ibana rap dohot danahi. Jadi laho maibana gabe lilu do di halongonan berseba. Jadi dung suda aik sian tabu-tabui di papeak madak danahi tu toru ni rabba met-met. Dungi di paholang ibana laho huddul arga san senior siani aininna do dang tarpaida-ida au dak danahi lao mate. Jadi sai huddul ibana todong siani uhud dipangiar suarana jala tumatangis. Jadi ditangihot debatama suara ni dak danahi. Jauh-jauh masuru-suruan ni debata siap banua gijang tu si Hagar ni nama madok ibana. Hadiho ali Hagar unak komabiar. Ay nunga ditangihot debata suara ni dak danahi sian hapeahan nai. Hehe maho pahehe madak danahi jala togu ibana dohot tanganmu ai bahenoku do ibana gabe bangso nabulun. Dungi dipatonggor debatama mata ni si Hagar gabe di idama sada mual. Jadi laho ma ibana manggohi tabu-tabui dohot aik jala dipainum dak danahi. Dungi ditupak debatama dak danahi magudang. Laos maringan ibana di halongonan diulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan paran gabi dibuat inanaima sada boru Misir bahen jolmana ido sahatna. Hujah hadihat Indonesia kamanginang alai hatok pehubain. Bertambah besarlah anak itu dan ia disapi. Lalu Abraham mengadakan perjamuan besar pada hari Ishak disapi itu. Pada waktu itu Sarah melihat bahwa anak yang dilahirkan Hagar, perempuan Mesir itu bagi Abraham sedang main dengan Ishak, anaknya sendiri.
Berkatalah Sarah kepada Abraham, "Usirlah hamba perempuan itu beserta anaknya, sebab anak hamba ini tidak akan menjadi ahli waris bersama-sama dengan anakku Ishak." Hal ini sangat menyebalkan Abraham oleh karena anaknya itu. Tetapi Allah berfirman kepada Abraham, "Janganlah sebal hatimu karena hal anak dan budakmu itu. Dalam segala yang dikatakan Sarah kepadamu, haruslah engkau mendengarkannya, sebab yang akan disebut keturunanmu ialah berasal dari Ishak. Tetapi keturunan dari hambamu itu juga akan kubuat menjadi suatu bangsa, karena ia pun anakmu." Keesokan harinya pagi-pagi Abraham mengambil roti serta sekirbat air dan memberikannya kepada Hagar. Ia meletakkan itu beserta anaknya di atas bahu Hagar, kemudian disuruhnyalah perempuan itu pergi. Maka pergilah Hagar dan mengembara di padang gurun Berseba. Ketika air yang dikirbat itu habis, dibuangnyalah anak itu ke bawah semak-semak, dan ia duduk agak jauh, kira-kira sepemanah jauhnya, sebab katanya, "Tidak tahan aku melihat anak itu mati." Sedang ia duduk di situ, menangislah ia dengan suara nyaring. Allah mendengar suara anak itu, lalu malaikat Allah berseru dari langit kepada Hagar, katanya kepadanya, "Apakah yang engkau susahkan, Hagar? Jangan takut, sebab Allah telah mendengar suara anak itu dari tempat ia terbaring. Bangunlah, angkatlah anak itu dan bimbinglah dia, sebab aku akan membuat dia menjadi bangsa yang besar." Lalu Allah membuka mata Hagar sehingga ia melihat sebuah sumur. Ia pergi mengisi kirbatnya dengan air, kemudian diberinya anak itu minum. Allah menyertai anak itu sehingga ia bertambah besar. Ia menetap di padang gurun dan menjadi seorang pemanah. Maka tinggallah ia di padang gurun Paran, dan ibunya mengambil seorang istri baginya dari tanah Mesir. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang molo tajaha serius manang say taparate-atehon turpuhon, gabe sesongon namaralo do tuate-ate ni halak Kristen manang nasay mengunggulkan si Sahara nagabe garis keturunan lao menguduti tona ni debata taringo tupino parna ima marhite si Ishak. Ala sahira na tabula dorohata hok mamarsitaonon halahan ala audo na porsea na pinili ni debata. Atar sesongonido pola berpikir ta molo sai tapai hutihut perngudot. Ternyata di bagasan jami tahun manang di bagasan turpuhon sangat luar biasa. Naing diroba paradigma naung tersimpan manang naung say pikirin na seliling naon dipikirata seolah-olah hola kita do disarihot debata, hola kita do naing pasu-pasuon ni debata, hola kita do naing urupan ni debata ido anggo dipikirata. HP na luar biasa dohot do na taanggap danggaris keturunan ni si Abraham dalam arti sian mesianik manang namar pertemuan tu haroro ni Yesus dohot do si Ismail gabi disarihot debata lausoni nang si Hagar. Taida malubi bagas sakay nang amang adong dua perempuan dohot dua anak konna alay sada ama ima si Abraham. Ia na perjolo ima si Sarah dohot anakna si Ishak. Napaduahon si Hagar dohot si Ismail. Ditiki patupa acara nabalga si Abraham marharoan bolon ala sirang susuma si Ishak. Molo di tradisi Yahudi somalna nunga lobi sa taon asa boy sirang susu sampai 7 tahun. Berarti ngamulai boy mardalan asa sirang susu danahi mana poso-posoi. Ngaboy marmeam, ngaboy rap dohot dongan na. Alay
ditikii nunga perjolo si Ismail manang nunga utibo saotik umur ni si Ismail sian si Ishak. Ditiki acarai di ida si Sarama. Say songon na direhei si Ismail si Ishak. Gabi tubuh ma pikiran manang boy dohonota muruk si Sarah tu anak ni si Hagar. Didokibana matu si Abraham usiri padawi si Hagar dohot si Ismail. Dang boy irap dohot anakku panean di si teanon naung ni perbaga-baga ni debata. Alan nga di perbaga-baga debata ada orang seseorang dope si Ishak na lehonon di debata anak di si Abraham dohot di si Sarah nagabe dalan garis keturunan sahat tu haluaon manang sahat tu haroro ni Jesus. Disadari si Sarah doi di ibana do istri na terpilih na ikon gabe garis keturunan na boy manogu-nogu bahkan na sahat tu haluaon ni. Alay anggo si Hagar hatobad doi molo hatoban hiraso diperhitungkan doi molo di jut di hatan asing di dok selir doi alay adong anak konna alay tong doi anak ni si Abraham. Sian tradisi ni halak Israel dang salah manang dang tersalahon memang si Sarai ikon naing mempertahankan hak manang naing mempertahankan songo dia na pinerbaga-baga ni debata tu iban. Alay gabe adong ma na sopas di rohana jala gabe adong mahaputusan na sopas na boy gabe terjadi di antara nasida na dua doh di na dua danahi. Ima natadok nakin disuruh mangusir si Hagar dohot si Ismail. Ternyata si Abraham dang setuju sa sitongna muruk do ibana. Ay disadari bana do si Hagar nunga gabe istrina bahkan si Ismail anak konna. Alay disima debata marsuar. Tangihon nanidok ni si Sarai. Ulahon nanidok ni si Sarai. Alay disuruh debatama ibana lao manuru si Hagar dot Ismail lao haruar sian bagas. Akamang akainang anggus sementara molola niyo ceritai seherana di dot tado debata dang adil. Masa di oloi debata si Sarah menyingkirkan anak Mas Ismail dohot si Hagar. Ido anggo sementara alay bodan non dan lebih dalam. Terjadi mai manang sahat ma na sinuru ni debata di paborhat ma si Hagar dohot si Ismail. Di na pinaborhat na si Hagar dohot Ismail suhalongonan alay lilu na sida. Dang diboto manang natu dia sasaran jala di tongad dalan habis mabekal nang binuan. Habis air minum ay di halongonan macay harga manang di gurun pasir macay luar biasa harga ni aik hape habis ma. Totu si Hagar mamerengi mate na manakon ay dang minum beibana. Disima tumatangis manang disima gabe mangangguhi si Hagar. Laos songoni dohot si Ismail say mangangguhi ala kondisi dung dibani-bana ditoru ni rabba-rabba manang dibani-bana tu semak-semak ditangihot debata anggu-hanggukna ditangihot debata tangisna jala gabi dilehot debata haluau dinasida dilehon aik marhite na dipatuduhot debata adong sumur nagabe sumber air manang sumber hangulua dinasida jala dimunculkan muse baga-baga ia si Ismaili bainon na dotong bangso na balga ido baga-baga ni debata tu si Hagar dohot tu si Ismail.
Boy mata jahak ka mga kinang baritanay lebih tabo menarik doi alay asa masuk kita ahado naneng dohono ni turpuhon nuaing dihita. Nang pe holab barita sa songon natadok na kimaralo turohata alay boy do gabi idoton bohado de bata laho manarihon bohado de bata dina lao pajong jokon jolmai manang pajong jokon portibion hobar tulomoni rohani de bata. Taida ma na parjulu. Sian topik minggu na ditotop di tonga-tonga ni huriat. Saluhuddo diramoti de bata. Pemeliharaan Allah yang universal. Ternyata di tonga-tonga ni Portibion dang di pai berdebata, dang di papulik debata, halak na porsea dohot na soporsea, manang dang gabe holan sada suku tertentu, manang bangso tertentu di lehot debata hanguluan. Apalagi hanguluan secara jasmani manang diparnguluo siganupari. Di sarihot debatado nang na soporsea, nang na porsea, manang naisepe di sarihot debatado. Memang nahurang tasadari do sipata dalam pikirata jod, ternyata olo do gabi lebih surplus na soporseai, sian akan na porsea. Bahkan lebih kaya akan na soporseai, sian halak na porsea. Anggo secara materi don, manang secara kekayaan duniawi. Taingot ma halak Mesir. Ditiki si Joseph dohot pai dua raja di tanah Mesir, begitu luar biasa persiapan stok makanan di Mesir, alai di hutan asing, termasuk di hutan tempat tinggal ni si Jacob dohot akanakonna nunga krisis, bahkan nunga masa Haleopoter. Justru akan napinilit ni debata, justru na hinaholongan ni debata, imaha anggin ni si Joseph justru Roma tu Mesir mangido si pangan. Molo sian sudut pamilito ni debata peparan ni si Abraham kelaparan ma HP halak Mesir naso pinilit ni debata justru surplus. Ima ngolu haportibion, mana ngolu perdagingon. Asada kola dimasai, dodo di proses perjalanan ni hala Israel di naharuar sian Mesir. Nasida pe kekurangan do angko secara fisik. Ai holan manna do di sarihot debata di nasida. Ido benna say marungutugun nasida. Ai nabohadon Musa holanod do si panganon nami. Butuh do nasida daging. Uban na marungutugun nasida. Uban na hea dilihat do nasida. Burung na gabi panganon nasida. Alai justru gabi penyakit gudangat do nasida. Secara fisik ternyata sudedo di sarihot debata. Taida muse siap panopau ni debata. Sada do matanyari dipakai halak Kristen. Sada do matanyari lausido tong dipakai parugamo na asing. Disima idaota boha debata lau manariho pertibion dang bui hape dohonota hanya saya yang dipelihara Tuhan. Dang bui dohonota. Allah sudedo dipelihara, sudedo diramoti, sudedo didongani, bahkan sudedo dipasu-pasu debata anggo di parnguluno. Ido na perjolo jo idaota sian topik minggu, manang sian topik saluhuddo di ramoti debata, pemeliharaan Allah yang universal. Jala ido na taida dohot na terjadi di ngulu ni si Sarah dohot si Abra, dohot si Hagar. Anggo perasaan ni si Sarah ikon berpihak ma debata tu ibana, berpihak ma si Abraham tu ibana, alai anggo sa sitongna si Abraham secara nuranina dan berpihak nian, alai ima gobaran ni kelompok-kelompok na terjadi dalam kehidupan manusia. Merasa halak na porsea ikon naing ma gabe ibana na surplus ibana ma na humebat di tonga-tonga ni Portibion martibakon halak na soporsea. Ido na si Jujo terjadi di bagasan ngulu. Ido na Jujo terjadi di tonga-tonga ni Portibion. Alai dialo debatado pola berpikir na salah
sian sisara. Dialo debatado pola berpikir ni sisara bahkan pangalona pe di patuduho do marhite baga-baga, di patuduho do marhite pangurupion, di patuduho do marhite pemeliharaan ni debata di si Ismail. Ai di loas haruar si jabui alai totong do di paihut-ihut debata sahat tu proses ahanania dupan ni si Hagar do si Ismail, bahkan aha kebutuhan nasida di sariho debatado ido na paling luar biasa na taida diturpo. Di panarihonon ni debata di kebutuhan ni si Ismail do si Hagar dohot di pakaholongi ni debata di si Hagar do di Ismail ido gabe laos bukti dohot tanda manang gabe laos ido jauh-jauh di hita songon halak na porsea bahkan na mengklaim hita do na porsea hita do na di pihak ta do debata naing merubah paradigma manang neng merubah pola berpikir ta ternyata naing tusudi pertibiod do hita di jauh debata rap bersama bahkan ikut dohot kita lau makaholongi na di portibion akan atinopani debata ala dang holat tu dirita hape hita manang dang holan ego tai hape naing peliharaota manang saitiopota nagabe dalan ni hanguluad di hita alai justru di sido hape hina arga ni padohan ni debata tu si Abraham hu pasu-pasu ho asa gabe pasu-pasu ho gabe ido neng dohonon ni turpuhon salah satu tu hita nuaing di pertikian nuaing saya memberkati engkau supaya engkau juga berkat kepada orang lain. Tidak terbatas hanya kepada orang Kristen, tidak terbatas hanya saudara-saudara kita atau sesuku kita, tetapi kepada setiap orang yang telah ditempatkan Allah di tengah-tengah dunia ini. Tugasi naing melekat di hita, asa boy hita, boy mangalehon pikiran bahkan lau bergabung, lau bersama dohot akau gamo na asing di sido hita patuduhon naung ni pasu-pasu ni debata gabe patuduhon ngulu na baru dia dupan ni debata. Sugari lam ta coba menggali sa sitong na pola berpikir ta tadok majolo mindset tanuain sahera na hola kita do diurupi debata di pasu-pasu debata termasuk mataringot tuala ni porang na terjadi beberapa bulan on. Seolah-olah tertaleho dorhata mendukung Israel, mendukung Amerika. Sesoni do hera pikira tahape di bagian nasingnya ala nunga adong pameo di hita itu beda dengan saya. HP tabuk kama kabarita ternyata hal jauh di pegudang do di Iran. Kristen pe adong do ternyata di Iran. Alai terlepas sian agama, terlepas dari kesukuan. Imana tadok nakin, jod do hita terpengaruh song ninang di bagasan ngun. Bahkan di kehidupan sehari-hari do sekitar ta, boy do HP terjadi na songoni. Bahkan gabi dong pengkotak-kotakan di hita, songon si Sarah, napatupak pengkotak-kotakan, hanya anakku menjadi ahli waris ninai bana. Jala tohodo tutu nani do to nani debata, tetapi naing di gobarhon, molo si Ismail, totong donang di pasu-pasu di bata gabi bangso na bulun sepola 2 hali morot ajahan nakit turpuhon di baga-baga di bata tu si Ismail. Alani naing mabuka diri tahape lemi luas di tonga-tonga ni persaurata di tonga-tonga ni pertigion ido asa tutu na mangulu hita di ngulu panarihonon ni debata manang di ngulu na diramoti debata na mangulu na tinopan ni debata na dipawujak kita di tonga-tonga di pertibion bukan hanya untuk kita alai tu sudedo hita di topa debata alai kodohonot tado ahado molosongoni hasurungan ni halak Kristen sian akan asing. Kelebihan orang percaya, kelebihan kita yang telah ditebus oleh Kristus tentu berbeda dengan mereka. Biarpun mereka kaya, biarpun mereka surplus, biarpun mereka menikmati dunia. Tetapi kita diberi suatu janji yang luar biasa.
Bukan hanya dunia ini yang mau kita harapkan, tetapi ada harapan baru, yaitu kehidupan yang kekal. Itulah bagian kita yang paling indah, berbeda dengan yang lain. Kalau mereka yang tidak percaya akan keselamatan yang dibawa oleh Yesus, tentu mereka tidak berharap akan kehidupan kekal. Dan itu kelebihan kita. Dan itu beda kita dengan orang-orang yang lain yang tidak mengenal Kristus, yang tidak mengenal apa yang telah dilakukan Yesus yang menjadi manusia dan dia rela menderita demi keselamatan kita. Dari keselamatan itu, dari semua penebusan Yesus, itulah berangkat kita untuk melakukan tugas dan tanggung jawab kita untuk semua orang. Bukan hanya untuk saudara-saudara kita, tetapi semua orang yang bersama dengan kita yang ditempatkan di dunia ini. Alayak kamanga kainang adong dohal na luar biasa muse nagabi model manang gabi contoh di hita nagabi tiruat di hita ima di ngulu ni si Hagar dohot si Ismail. Kesadaran tuhadirion asugari burubata ra si Hagaron itor mungkin maralo ra itoraha roha surgamu ho istrina aw istrina idodoh non narang burubata kibana na tuhan ido buru Misir. Ai didok si Abraham asa di borhat haruar si jabui dioloi bana do. Bahkan dia mau menderita. Tidak mak sampai tu naneng mate anak konai nga dibuang ibana di tabunihon di semak-semak ala nunga adong sasitona keputus asa di bana anaknya akan meninggal. Alai rela do ibana di tadai bana diri. Ala hatobat do ibana gabe di peristri si Abraham. Boru Misir do ibana di peristri si Abraham jala adong danak di ibana. Neng dohonota tiruan sian si Hagar ima kerendahan hati. Kerendahan hati yang luar biasa. Dia tidak menuntut, bahkan dia tidak mencela si Sarah. Alai dioloi ibana do. Ala diboto si Abraham naposo ni debata disuruh ibana laudo ibana hobar tu persuruan ni si Abraham. Ternyata kerendahan hati hasil repon ni roha sangat-sangat luar biasa menghasilkan bahkan membuat kita, membuat manusia Allah berpihak kepadanya. Ai gabi berpihak do debata tu si Hagar do tu si Ismail ala di bege debata songo dia penderitaan, songo dia tangisna, songo dia nasida maswarahon kondisi dot keberadaanna dari hati yang terdalam. Di sima debata berpihak tu si Hagar do tu si Ismail. Huwe gedo angguk doh tangis nai. Hido di suarahon suruh-suruan di debata si Banua Gijang mamereng song dia si tahun untuk penderitaan nania dupan nania laman ni si Hagar dohot si Ismail. Jadi ido sada persiajaran arga di hita. Mola petadok siya boru ni si Pelebegu do haroroan manang non Yahudi manang non Israel si Hagar menjadi istri ni si Abraham. Tetapi ada hal yang luar biasa menjadi contoh teladan bagi kita, kerendahan hati. Ternyata orang yang rendah hati di sana dia akan selalu menerima keberpihakan Tuhan dalam kehidupannya. Molo saya di bagasan hasil repon ni roha dohita di nasa perdalanan ningoluta di sido debata justru gabi berpihak tuhita justru sebaliknya do halakna yang menyombongkan dirina di sido gabi jujut dia baikan debata gabi medau debata sia diri ai halakna menyombongkan dirina berarti ibana mangasahut dirina
mga sahon guguna, mga sahon na binotona, berarti dia melupakan debata manang mga lupahon debata di bagasan ngulo. Si Hagar yang begitu rendah hati. Di sido laos di jalo ibana masa depan na tumenggan. Ay di jalo ibana do hanguluan na boy itor dinikmati ibana. Ay tiba-tiba di padang gurun dia bisa melihat ada sumber air untuk menyambung hidup Ismail dan juga Hagar. Begitu luar biasa cara Allah untuk menolong orang yang selalu di dalam kerendahan hati. Saya dipatuduh debatado na lau manguduti ngoluna, lau manguduti kebutuhan termasuk si Hagar dohot si Ismail. Alai dakolan manguduti sekejap mata dohot do baga-baga ima dia menjadi bangsa yang besar. Jala dilehon kesempatan si Hagar membuat nagabi parumain na muse sian boru Misir nagabi dongan ni si Ismail. Akamang akainang pangaramotion ni debata di bagasan ngulutta. Di sido na yang diajak kita mamerengi di bagasan serep ni roha di bagasan kerendahan hati asa pembelaan ni debata, pangurupion ni debata semakin nyata di bagasan rohata, di bagasan haporsiota, jala di bagasan mulut. Napatuluhon maka mga kainang tadok nakin bahasa bohado si Sarah. Apakah dia dihukum Allah dengan keyakinannya? Ternyata Sarah tetap dalam ketetapan yang dia terima bahwa dialah menjadi pewaris. Keturunan dari Sarah lah pewaris dari Abraham. Ido ben nadap pola di kebarho di sonadong dihum di batai bana tidak. Apakah Allah menghukum Ishak? Tidak. Allah mau menunjukkan apa yang dinyatakan oleh Sarah itu adalah janji Allah dan itu akan tetap janji itu ditepati Allah dan akan berjalan dan kenyataan itu berjalan sampai bangsa Israel sampai Yesus anak Daud. Adong ma neng siti rota di sian si Sarah. Idealisme untuk menerima janji Tuhan dalam kehidupan kita. Idealisme sangat penting menjaga janji Tuhan dalam kehidupan kita sebagai orang Kristen, sebagai orang percaya, sebagai pewaris kerajaan sorga. Ala gudang do hitamura kompromi do portibion. Sarah tidak mau kompromi, tetapi dia selalu memperjuangkan imannya. Dia selalu memperjuangkan haknya seperti yang telah diberikan dan dijanjikan Allah kepada dia. Ido salah satu bagian tugas na naik sulah honota, boy dohita, rab dohot na asing, boy dohita bersama dengan agama yang lain, alai unang gabe sega hapor siota. Ikut tetap dohita mersoba tu debata. Ikut tetap dohita mengalu-alu tu debata. Tetap dohita medelaton ahan natinonahon ni debata. Apa pesan Allah dalam kehidupan kita harus kita jalankan dalam kehidupan kita. Itu pun harus idealis. Jangan mau neko-neko untuk melaksanakan, menjalankan misi Tuhan dalam kehidupan kita. Tetapi di dalam menjalankan misi kita harus melihat bahkan menjadi berkat kepada orang lain. Itulah yang diminta bagi setiap orang percaya. Asa molo naung dipasu-pasu hita jalan ngata jalot janji siat debata naing teperjuakon hoti mardalani di bagasan ngulut. Unang alani tawaran-tawaran ni pertibion. Dia ke minggu na salpu, mana di minggu na salpu, jangan menjadi orang yang sinkritisme, menggabungkan beberapa keyakinan untuk percaya ke beberapa ilah.
mana beberapa Allah di tengah-tengah ngulu. Ikon takas do hapor siau tai marsiho tu debata sian bagasan hadiriota dohot sian ianak kota dohot sian nadong dihita tetap ikut tapar tahatur doi hot di bagasan lomo ni rohani debata hot hobar tu parsuruan ni debata di bagasan nguluta unang beralih hita tu naas ala tu sido hita diju tu sido hita dipilit ay dang hola portibio jabarta iko sahat do hita tungulu na saling liling na asabo hita mencapai ikon tutudo mangulu di bagasan idealisme hot di hapor siaon tu debata sianima hita lau majalo hanguluan na saliling nililing na pinaradi ni debata di hita alaniak kamang akay nang marhiti turpo di joma hita naing patujulohon harajaun ni debata mengutamakan kerajaan Allah sama seperti Sarah. Tetapi harus kita ingat mengutamakan kerajaan Allah kita juga akan berpihak dalam arti berpihak mau bersama dan mau menolong bahkan mau mengasihi mau menjadi berkat kepada orang lain siapapun dia yang ditempatkan di dunia ini bukan hanya saudara kita. Itu juga bagian kita menunjukkan bahwa kita hidup di dalam kerajaan Allah. Yang kedua, sangat berharga orang yang hidup selalu di dalam kerendahan hati. Orang yang rendah hati, di sana Tuhan akan berpihak. Keberpihakan Tuhan kepada orang yang rendah hati, dia akan selalu menikmati kasih Tuhan di dalam hidupnya. Bahkan dia tidak akan tersesat. Allah akan menunjukkan jalan yang terbaik dalam kehidupan kita. Kalau kita selalu di dalam kerendahan hati. Yang ketiga, mari menjaga diri kita. Menjaga hati kita. Selalu mempertahankan iman dan kepercayaan kita dalam setiap kondisi. Dalam setiap keadaan. Bahkan dalam setiap langkah yang kita jalani dalam kehidupan kita di dunia ini sampai kita menerima kehidupan yang kekal. Itulah jaminan bagi kita melalui minggu ketiga setelah Trinitatis pada hari ini. Kembali saya ingatkan topik minggu kita, pemeliharaan Allah yang universal bagi dunia ini. Saya diramoti debatado hita, dinasa perdalanan nguluta, di portibion, doh nahumaliak kita. Amin. Matang yang mahita. Mauliate matuhan di pasahat rohanami dio. Ala dipakulingi hohami di minggu nami sedarion. Babuhodo na mangaramoti hami. Mangaramoti portibion sudi na tinopami. Naikorak mangulu hami. Rak majalo pasu-pasu pami. Rak majalo hangulua kami di tonga-tonga ni portibion. Alani totong ma naing patuduhonon nami holong na siyako di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa tutuga be pasu-pasu hami songon pajuwom mo di siya Abraham. Di pasu-pasu ho hami gabi pasu-pasu hami tu sadok portibio. Jala rupi hami asa totong upasere pami rohanami. Songon si Hagar napasere perrohana gabi ditangi hokodo anggu-hangguk na. Jala disari hoko aha narikot di nguluna. Jala dipatudu hoko dalan. Ido nagabi hapor siyaw nami. Jala ido nagabi tiruad di hami. Asa totong hami uduk tuho. Mangalualu tuho. Majuho diragam ni perdalanan ni nguluna. Jala seurupi hami Tuhan. Lao pahoton hapor siyaw nami, pahoton panatapan nami tuho. Asa unang miber hapor siyaw nami, hinorhon ni portibion, hinorhon ni huaso do tagugo ni portibion. Alay tiopon nami, hodo si hanguluhonon nami, sahat tu na majalo hami di hanguluan na saling-liling na. Ay hapor siyaw nido, parasingan nami, halubian nami sian aka na asing molohot hami setia jala marsihohot
di bagasakko. Atong pahot mahatam mangula diha. Laos di bagasa tikyo Tuhan pasato nami do toho nang disudi ulaw di tonga-tonga ni huriam. Dia kapakubasyon di pelayanan di kategorial laosong ni nang dia ka ibadah wilayah. Totong maho Tuhan nama masu-masu asa patabah porsiaw nami dohot patuguhor roha nami maniop po marsihodot di bagasak ko. Jala saya totong gabi mga lualu to. Laosong ni nang dia ka pelayanan dia ka pos pelayanan totong maho nama masu-masu. Patudusomu aka proses aka pengurusan izin do pendirian ni bagas jorom patabahon lasni roha nami do patabahon parsitutuon nami mangihutoko marsaur dohot. Di batama nami losong ni diamulati roha nami do diulaw nong mardala di tonga-tonga ni huriam. Tarlumobi ma marhite tahun transformasi na hupokusok kami di piga minggu na salpu ima di ulang tahun na pa 25 tahun huriam hakabipi. Dengan merdalan jala merperbui na dengan songon no kubigi hami di barita warta sedarion nang dipertanggungjawab panitia ulaun pakubasyon nasi. Atong pasu-pasu ma perbui ni ulaw ni pasu-pasu ma akka panitia nang makubasi. Asa lamhui lalahami akka pasu-pasum dot asini roham di nasa perdalanan ni ngulunan. Losong ni pasato nami doto nang ruas ni huriam na di bagasan pasahiton inang simatupang boru simanjuntak inang banjarnahor boru manulang nona parulian boru pasaribu amang hamanurung inang naibaho boru pasaribu inang storus boru panjaitan inang silitonga boru samosir inang silaban boru papahan amang storus pane nyonya si hombing boru tagaul amang sintua hasimanukalit inang simanjuntak boru bakara inang tambunan boru simanjuntak inang sigalingging boru silaban dot yanakon nami Dina Esther Silitonga. Do mungkin gudang Tuhan na suhagwara kami nuang na di bagasan hagalion ni pamatang tuhodo tangya kono nami na sida sa totong urupam mo jala perkukuam mo lehonom mo hahipasod di na sida. Jala pahotom mo haporsyaw na sida molo pe di bagasan hagalion ni pamatang unang gali ng haporsyaw na alay lam takastang haporsyaw na sa mga dualo toho mangido asini roham mangido hagugon siya ko. Losong ni nang dia karuas ni huriam di namar ulang tahun di kelahiran, ulang tahun di pernikahan. Mau liate ma Tuhan molo sedita bayho gajang ni umur di ruas ni huriam. Lam tabay mahai pason do las ni roado gajang ni umur 7 nyari di suri ruas ni huriam na umar ulang tahun. Losong ni nang di ulang tahun pernikahan. Sai lehono mo totong las ni roha kebahagiaan di persari peoni. Anggiat martesya nilam sada jala patuduho nolong ni roha na sa totong maniyo po di bagasan perdalanan ni ngulu nang dia ka rumah tanggana. Mauliate ma Tuhan di pasatruan namin na di sudi ruas ni huriam nang mamilihon pilihan na tuwadupamu na badi. Lam tabay pasupasum di nasida. Lam tabamu asin ni roham di nasida. Asa lamar dapat mertabata balas ni roha nasida. Lam boy tutu boy di boto nasida lam mamilihon dohon makamulateho di sudi dengan ibasam na pinasahat mo diha. Di patama nami los tangya kuno nami do nang apala di bagas tikyon dia ka program di tonga-tonga ni huriam secara khusus di rapot paralado di na patupa evaluasi di perdalan ni huriam pasu-pasu may Tuhan. Anggiat boy lam patabahon semangat nami makubasi di tonga-tonga ni huriam tuwa kaari na naingro. Di patama nami los tangya kuno nami do bangso do negara nami. Sa ihoma Tuhan na mamasu-masu bangso nami. Asa buhay tumibu Tuhan haruar siya nakaragam ni krisis nuaing na terjadi. Asa buhay lam tu aman na, lam tu dengan na hami madalani ngulu nami, lam tu dengan na perekonomian di bangso nami on 7 nyari. Sai patau pamareta nami di bagasan gogo, lau mangula, do di bagasan keadilan, madalaton tugas do tanggung jawab na terlumubi di bagasan kejujuran lau mangula asa di sido lam tau jala lam Jepang ada meon do las ni roha do hamajuon
di tengah-tengah ni pangson nami. Urasi hamisian na sadusa pangalosion nami. Asa unang terabat pasu-pasu na sepastam liham. Di bagasan Kristus Jesus, tangihon caroloy mapanginoan nami. Amin. Tapuji Tuhata marite ede sian buku ede nomor 730 ayat 1 seterusnya uhud papungu pilihan naing pasahatota tuyak kaya na kota di na sekolah Injil liburan sekolah minggu tu 2 minggu na naingro.
Ali de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silelon na denggan dot naso libasan na maliutus. Hupasahat kami masyan na nilon mito hami pilihan nami toho. Say jalo may gabi op na hutjus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajaw mo di tonga-tonga ni huriyam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami godang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami mandok maulyate tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana ni lehon Aliyaman namin na di banua gijang sa pinurbadia magwarmo, sa Roma harajon, sa South Malomon ni Roham di banu tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhamis deron ng uluan siya pari. Sa samadusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihon to pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasan dami, jala-jalo mapasok-pasok siyan Tuhan di batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama. Di sondakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana mida. Di padopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaurhon madamena tutodim. Amen.